Cregi pepini barze loden hag paeruem d'apprentadze. Ti papa, ap kroge. Digemere devez maremañ un driad kanereze deus menechouareg a c'hinkai. O pleustri var o abad en nevez emañ. Un gret a ratosker vid a re daou c'hwervla. Tem a liviou hag ar fromou a zo bet choazet gato vi laret o sonjou da re yaouanka tout. Vo aze d'ar vugale e kreiz ar jeu gant maski pail, melen, melen, nim zo laouen, A giz ma e fait un tom brezel etre an tri a ben fin e komprenim e zeus deus an ol liviou hag vid ober ar bed. Pler vo laket an draze. Neus ket vo gant ar vugale? Kan eveden eo anon an abaden, e brezon eg pen da ben evo. Gant an teir flach eo beskrivet ar gant aoennoù liesliou, labourdi anno vi katel kloarek boazetor da gant a testennoù beskrivet gant a real. Vid sevel ar gant aoen ma de ober al listen gerioù. Da skwer vid pep liou, savet ebe de listen gerioù, neuze petaz o glas. Ur valoum glas, mordon, koumoul glas o vanadon, ur boket glas evidon, glas ma delioù glas, ma glachar, va chagrin, c'est tout. Gant glas? Un tol chikour da hantaoui o raktrez a vez goulennet gant an arzourezet, titourous-pen var lerien kengo. Adal e gant nevezan, evo kinniget an abaden un tampep lec'h ebreiz.